Nim no na, peb tsis muaj dab tsi noj tshais ces yuav los kib ib qho ntsis qos noj tshais xwb yom. Chim no ces muab roj rau na. Roj rau no kom kub kub tso mam li muab ntsis qos xyaw yom. No ces muab qho ntsev coj los sib xyaw na. Cov ntsis qos yog cov no yom, ces yuav muab npo coj mus siv na. Muab npo kib tag nrho no. Peb tsis muaj dab tsi noj ces kib ntsis qos ntoo noj xwb na. Ob hnub no tsis muaj ib qho dab tsi noj li lawm yom. Tsis paub xav dab tsi noj ces noj ntsis qos nkaus nkaus xwb na. Kuj tsis muaj nyiaj pes yuav nqaij qab los ua noj thiab ces kawg noj ntsis qos khoom tham mas xaj xwb na. Cov no mas thiaj tseem yog khoom tham mas xaj noj tsis muaj phaj nyaj li yom. Lub xiab xwb na, lub xiab li qhov nej pom no na. Ntsis qab kawg nkaus na. Peb ib txwm noj tej niag ntsis qos thiab khoom dog dig no ces kuv noj nkaus qab kawg nkaus li thiab yom. No no peb mam muab ntsis kua txob noj mas qab kawg na. Tsim no ces yuav muab qhov peb nua yom, qhov nej pom na, coj los xyaw rau kom thiaj li qab na. Tsis muaj dab tsi noj ces kib ces muab ntsev muab peb nua xyaw xwb yom. Rau qhov tsis muaj dab tsi xyaw li. Tsis muaj dab tsi xyaw li ces xyaw li no ces kib kib laib ces ib teg yuav tua tshais ces noj xwb na. Tsis muaj dab tsi noj na. Yog leej twg muaj nqaij los ho nqa nqaij tuaj pub peb noj thiab yom. Vim peb tsis muaj nyiaj yuav ces peb noj li no xwb na. Ces muab lub hau coj los npog no rau na. Los tus me nyuam ntxhais mas txawj ua zaub tiag tiag li thiab na. Nws xav los ua tshais kawg nkaus li yom. Twb do do tag tus muaj diav mus cia tom no na ces pam ua si lawm. Tsis no na, siav ces muab raws xwb na. Siav ces muab raws nqa mus cia xwb na. Tag kis no tsis muaj dab tsi noj li. Tsis muaj dab tsi noj ces noj ntsis qos xyaw phav vam kib no xwb na. No ces rau laib mov na, tsis muaj tsis noj, noj ntsis qos thiab noj kua xyoob ntsis kua txob thiab mov kiag xwb na. Tus txiv tsev mob taub hau kawg nkaus na, ces tus txiv tsev noj ib qho pob txha qloos qaib nyuag mov xwb yom, tsis muaj dab tsi noj kiag na. No mas muaj mob kawg nkaus na, cov mob taub hau los mob zom zaws xwb yom. Tus me nyuam no mas maj noj kua xyoob kawg nkaus li na, twb los noj kua xyoob ua ntej na. Peb tsis muaj dab tsi noj li os cov phooj ywg, noj li no xwb os. Tsis pom qab xav dab tsi noj li os, noj ntsis qos thiab kua txob thiab kua xyoob thiab mov kiag xwb na.